Assalamu alaikum warahmatullah. Aijja de asé 8 tarík, 10 mac, 2025. Alhamdulillah, ARSA loiyaré de asé Mog bagi zin terrorist asé, kutta ókkol hín loiyaré de asé zobordos maramari óiye Arkanor mazé, Mongdur uttore. Te alhamdulillah, fottek zone dua goriba, ARSAr mujahid báiyain de asé zitte, alhamdulillah, ARSAr mujahid báiyain de asé, Allah ye ítarar kamiyab goijje, Allar modot asé tarar uore. Te hás gorí de asé zin Mog bagi ókkol asé, híine dárgoi, hén hoiyaré de asé ARSAr ze kessú mujahid sáñti báiyaindor torfóttun zana giyé. Te alhamdulillah, ARSA ye de asé beca beci fight ókkol gorér, goto háliya 7 tarík 9 baze 40 minit lóti marat asé, alhamdulillah, ehón foijjonto marat asé. Te kessú sáñti báiyainde zanaiye, ar de asé Mog bagi ye zanaiye de hondilla hén hoilé, ARSA loiyaré de asé Mog bagi zin kutta ókkol asé, hín loiyaré de asé beca beci lorai ókkolor mazor dormiyanor mazé de asé zin ARSA ókkol asé, híine de asé gáil óiye hoóde kessú kessú mosjide híno zanaiye. Te alhamdulillah, añárar mujahidor torfóttun de asé zeno zana. Te híyan de asé mujahidor torfóttun de asé special bábe zana de, añí onoráre buzái diyum incállah. Te arekkán hotá hoóde de asé, añárar Arkanor musolman ókkol loiyaré de asé Bangladecor hókkani alem ulama keram ókkole, Bangladecor Allama Daktor Anatullah Abbasi sáheb, híbe de asé Rohingya musolmanoré de asé, mani Bangladecottún modot gorón sa, modot gorá Rohingya musolmanoré Bangladecor sorkarottún modot gorón ekkán imani daitto buli hoiyaré Allama Daktor Anatullah Abbasi sáheb damat borkatuhum híbe de asé hoiyé, Rohingya musolmanoré de asé ar Bangladecor sorkarottún modot gorón, rote bole jane ostro diyaré, te ar ekkán fottek zone musolmanoré imani daitto hén iyaré de asé Moulana Anatullah Abbasi hoiyé. Te hás gorí de asé ar kessú de asé Arkanor Rohingya mozlum bái boinain de asé Bangladecor mazé dhoilla bodhoilla zagar mazé, Teknaf elakar mazé, Ukiya elakar mazé lok faiyé, zin naki dalal ókkole dhoilla bodhoilla decor mazé loi zaibolla buli hoiyaré ar koumoré dúka diyaré niyalaiye. Te hás gorí de asé kessú kessú Bangladecor dalal ó asé, kessú ar hom ar Arkanor mozlum báiyain ó asé, Allah ye tarare hedayet douk, añárar maa boinaindoré de asé dhoilla bodhoilla decor lalos ókkol daháiyaré de asé bidecor mazé loi zaiyaré beca beci doriyar mazé añárar maa boinain aij foijjonto diyan tinnan buçor hóbor nai de héndilla asé. Te hás gorí de asé onoráre hoiyum de Bormar sorkaror átor mazé dóra háiye buli hoiyaré Bormar sorkare zanaiye. Te hás gorí de asé añárar ducmon óilde duwa. Eggúa de asé Bormar lombor 1 óilde Bormar zibá military sorkar asé híba, lombor 2 óilde zibá Mog bagi asé. Hítara de asé añárar maa boinaindoré amfam bafe kotol goijjé. Zin gura gura masum ókkol asé hínoré furai di félaiye, ar zin maa boinain nojuwan asé hínoré de asé rape goijjé. Te hás gorí de asé hínor bodolaré de asé loibolla buli aré añárattú uggúa mujahid party toiyari, alhamdulillah, beca beci Arkanor mazé maa boinaindor bodola loibolla buli aré ham gorér, zibá ARSAr freedom fighter asé íbaye. Te hás gorí de asé aró tinnúa sairgúa Arkanor mazé góille de héndilla group ókkolor nam dóri mai, zibá Islami Mahaz, zibá ARSU, zibá ARU, zibá aró de asé Nasrullah, mani onorá ze party gín asó, híin yó de asé zendilla niki ARSAr báiyainde freedom fighter ókkole ham gorér, héndilla gorí añára ham goríba buli aca gorír. Hás gorí de asé Mog bagiré de asé beca beci modot ókkol gorér, hontará hén hoilé zin Bangladecor estaniyo boniyaré, zin fahari elakar mazé bocobac goré de, zin Chakma nam diyaré, híine de asé Mog bagi ókkoloré beca beci modot gorér buli hoiyaré zanaiye. Hás gorí de asé Bangladec sorkaroré añára onuród gorír, te de asé Bangladec sorkare border guard-ore beca beci kothin goijjé, cukuriya, alhamdulillah. Te aró tará zin fahari elakar mazé manúic bocobac goré de asé, hínoré bála gorí nozor dibo buli añára aca gorí. Te hás gorí de asé añára mozlum koum, Bormattún de asé Arkanottún hijrot goijjé de añárar imanoré janoré basaibolla buli hoiyaré. Te añárar imanoré janoré basaibolla buli hoiyaré añárar ekkán dháke dec asé, híyan óilde Bangladec, añárar sahara diyé de dec, alhamdulillah, summa alhamdulillah, beca beci cukuriya zanai. Añárar beca beci sahara ókkol diyé, 8-9 bosór mula, te de asé hé decor maincé nize no háiyaré añárar ek thaimor mazé hábail. Te hás gorí hítarar beca beci cukuriya adai gorír, zin Bangladecor musolman asé. Ar arekkán hotá hoóir, ziyán fotteggúa musolmanor ekkán imani daitto asé, híyan de asé Moulana Enayetullah Abbasi hoiyé. Ziyán imani daitto asé, híyan de asé Moulana Enayetullah Abbasi sáhebe hoiyé. Toi fottek zonoré jihad foroz, fura duniyar mazé zodi musolmanor maa boinain zodi kafer ókkolor átor mazé zulumot asé hén hoódde óile, te de asé añárar dóilla mozlum de asé Filistinor mazé asé, onora fottek zone Filistinolla fottí thaimor mazé thaime thaime abas tuló, hédina de asé Jomaat Islame abas tuillé. Añára aca gorír añárar mozlum koum, añárar uggúa mozlum lidar de asé Bangladecor ziyolhánar mazé, karagaror mazé bondi asé, zoldittú zoldi íbaré hálas gorí dibo buli añára aca gorí. Ar dhoilla bodhoilla commander ókkol asé mozlum boniyaré ziyolhánar mazé na kosur, te tarare yó kosur boniyaré raikké, ítarare añára ziyolottún hálas gorí dibo buli Bangladec sorkarore añára aca gorír. Allar hañsé onoralla dua gorír. Hás gorí de asé zin Arkanor mazé ehón jihad ókkol gorér, hín de asé añárar maa boinaindor bodola loibolla buli añárar mujahid báinde jihad gorér de. Te de asé añárar Arkanor mazé añára wafes zoldittú zoldi zoldi firi zaibolla buli aró ham gorédde. Toi onora faródde óile fottí uggúa báinde dua goijjó. Arkanor mazé beca beci lorai ókkol soler, jong ókkol soler. Toi fottí uggúa mujahéd báiyain, añárar koumor bútore zedún party ókkol uiththé, añí honíkore gail nodir, honíkore dase inca hékarot gorí hotá nohoir. Fottí uggúa party ettefak óiyaré nizor maa báinndor bodola loibolla buli aré mosjid madarasa ókkol ziín báñgi félair, fure di félair, híinoré abar bolond goríbolla buli aré ham goríbo buli añí aca gorír. Toi ar ziín Bangladecóttun dase añára dhoilla bodhoilla maa bóinain ókkol sóori loiyaré beporda ói zargói, Allar waste zar zar pordaré tete sibi dóri rakíbo buli aca gorír. Añár hotá óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Añí Muklis Arkani.